Ninggawn mung masa ngu gaw, anhte amyu tai na matu, amyu kaba tai wa na matu re. Pa Jau Bung Bak Noi Prang, Shi Pyang Mare ka-ang kaw, 1969 ni hta, Ninggawn mung masa ga shapraw ai masat shadaw jung da ai hpe mu lu nga ai. Masat shadaw hpe npawt daw de jut mali, man mali tawn da nhtawm, ningdung de shachyum masen ai hkrang rai nga ai. Masat shadaw pawt daw man mali maga kaw, ahkyak ai laika ni hpe nlung pa hta tawk ka shakap da ai hpe mu lu nga ai. Shadaw pawt a man maga mi hta, Ninggawn mung masa ka ai ningbaw ningla ni a mying shabam hpe mu lu nga ai. Ninggawn mung masa ka nga ai aten, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap a tau dap awn daju, VCS, magam lit gun hpai ai, 1975 ning, August shata 9 ya shani, amyu hte mungdan a matu asak ap nawm lai wa sai, hkum dek masat KC, kaman kaman lahkawng, du up daju Lahtaw Zau Tu a mying. Ninggawn mung masa ka nga ai aten, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung Ginjaw Komiti, Ninggawn amu madu magam lit gun hpai ai, 1975 ning, August shata 9 ya shani, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng lai wa sai, salang kaba Pung Sui Zau Seng a mying. Ninggawn mung masa ka nga ai aten, Tingtung Ginwang Ginjaw Up Hkang Du, Dip Aw magam lit gun hpai nga ai, salang kaba Langyaw Zawng Hkra a mying. Ninggawn mung masa ka ai aten, Kachin Sub-State masat langai dap a up hte, Dingda Ginwang Ginjaw Up Hkang Du lit gun hpai nga ai, 1975 ning, March shata 11 ya shani, amyu hte mungdan a matu asak ap nawng lai wa sai, hkum dek masat KC, kaman kaman lahkawng sanit, lat du up jung, Lahtaw Zau Dan a mying. Ninggawn mung masa lam yan laika ka nga ai aten, masat lahkawng dap a shingja du, PSO, Manmaw Ginwang Up Hkang Du lit la nga ai, hkum dek masat KC kaman kaman masum kru, Meja Mali Zup Zau Mai a mying ni ka da ai hpe mu lu nga ai re. Masat shadaw pawt a man maga mi hta gaw, masat shadaw gaw gap bungli hte seng ai lam ni ka da nhtawm, shadaw a man maga mi hta gaw, ningpawt ninghpang tara kanu masum rai nga ai, myu tsaw masa, democracy masa, mung shawa nga mu nga mai lam ni ngu ai hpe ka shakap da nga ai. Ninggawn mung masa gaw, Wunpawng amyu sha ni hte mungdan sha ni yawng chye na hkan sa ra ai lam re majaw, ginwang ginjaw shagu de na mung shawa dap shawa ni hpe lit nga ai ningbaw ningla ni kaw nna, shaning shagu sharin ya nga ai re. 2024 December 13 ya shani kaw na 16 ya shani du hkra mung, Shi Yang mare masha ni hpyi shawn wa ai hte maren, ginjaw komiti ningtau ninggawn amu madu hte, du kaba Lahtaw Myu Awng kaw nna, ninggawn mung masa sharin ya lam hpe mu chye lu ai. Dai sharin hpawng hta, ninggawn mung masa gaw anhte Kachin ni hpe amyu kaba shatai na matu re. Ninggawn mung masa hpe rawt malan aten laman hta sha akyu jashawn na matu n re. Shanglawt pandung du ai hpang daw de mung, ra ai lam ni bai ka jahkum tsutsup jat la nhtawm, matut lang sa wa na re nga nna, ninggawn mung masa sharin shara, ginjaw komiti ningtau ninggawn amu madu, salang kaba Labang Doi Pyi Sa tsun ai re. Ninggawn mung masa ngu gaw, anhte amyu tai na matu, amyu kaba tai wa na matu re. Ninggawn mung masa gaw, rawt malan ten na matu sha n re, galoi rai tim htawm hpang amyu grin nga dingsa hkan sa na ni malawm ai, bai jat jahkum jatsup ai daw nga na re. Machut nna mung, ningtau ninggawn amu madu tsun ai hta, nnan rawt malan hpang wa ai aten rai nna, mung shawa makam mung, garai wa n lu la ai re majaw, ninggawn mung masa ka shangut ai hte, Wunpawng buga shagu hkan nga ai mung shawa ni kaw shawng, referendum madi shadaw sindam pa hta ai lam n galaw ai re, nga nna mung tsun ai. Rawt malan gaw gara rawt malan mi rai rai, tara shawng ka da nna galaw ai gaw, n nga na re. Dai majaw anhte ninggawn mung masa ngu gaw galaw ra sai. Rai tim, mung shawa a myit hkrum lam mahkra lu la ga, lu la nna she galaw na ngu gaw n mai byin ai. Shanglawt hpe n kam n hpa majaw, n madi shadaw na, bai mung masa hpyen masa hku nna anhte mung shawa hte dai daram hpawng na galaw na masa nga. Re majaw rawt malan ngu gaw dai hku na galaw mat wa na, hpang e bai shagrin shangang shakang ai lam re ai. Ninggawn mung masa hta rawng ai, hpyen dap hte seng ai lam, ka rip hpe du kaba Lahtaw Zau Tu hte du kaba Lahtaw Zau Dan yan ka shapraw nhtawm, ningpawt ninghpang gawda tara, mungchying up hkang tara hte tara rung ahkang aya lam ka rip ni hpe gaw, salang kaba Pung Sui Zau Seng, salang kaba Langyaw Zawng Hkra, du kaba Mali Zup Zau Mai ni ka shapraw nhtawm, KIO ginjaw komiti salang ni yawng bai jawm shagrin da ai re lam hpe mung sagawn chye lu ai. Online laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang nna hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.